Sandri Bazar Laugang twimao mankha absa kwlwi kwthwi. Patima rwgwi sawi mankha, swrang sal sanjani jorao Sandri Bazar Mohasason gana amchaio Laugang twimao absa kwlwini kwthwi kwlaijak mankha amchaini lukurok. Yagulo koktwma horjakha Sandri Bazar thanao. Patimani koktwma manwi patima thaio phai sophaikha Sandri Bazar thanani police. Police patima thaio phaiwi absa kwlwi mang kwthwino khosawi postmortem ni bagwi Sandri Bazar hangkor sakam nogo twlangwi thangkha. Abono twi Sandri Bazar thana police kokthumni bisingtwi dadak sidak wngthani o sakha, absa kwlwi tabuk phano tal sochokya kun, tal 5 eba tal 6 swk wngkhana hwnwi sakha. O patimano twi police chiri naimungo ongkhorjak tabuk. খবর পাইছি আজকে বিকালবেলা যে এখানে বগাফা রোডে নদীর জলে একটা ডেড বডির মতো ভাইসা রয়েছে আর কি। তো ওই খবরটা পাই আসলে আমরা এখানে আসছি, এসে দেখছি যথারীতি, হ্যাঁ, একটা ডেড বডির মতো লোক, এটা ইমেচিউরড মনে হইতেছে। কোনো কেউ কোনো জায়গার থেকে এটারে মানে অ্যাবর্শন অথবা এমন কিছু, অ্যাবর্শন না ঠিক, মানে after normal delivery ওই মানে প্রিমেচিউরড আর কি, যে কোনো জলে, নদীর জলে ফালাই দিছে আর এটা স্রোতের জলে ভাইসে এখানে আটকে গেছে আর কি। তো আপনারা এটাকে এখন হসপিটালে নিতেছেন? আমরা এখন এটা নিয়ে যাইতেছি, অ্যাজ পার প্রসিডিউরে যা হয় হসপিটালে নিয়ে যাইতেছি।